Ya tampouco non queda bien. Fuera, ¿no? Tú eres de Ibiza. Ah, que o alcalde non paraba. Hola, Fandango. Hola, Fandango. Sí, no. Fandango, que? Viste que queira tener O campo urbanístico, turístico, Fandango. estadístico. Sí. Que se llama manos, No, hai algún que Ah. Sabes o que pasa? Que quen compra? O que ten vivienda, cousa jodida. Claro, que sueldos hai aquí? Bueno, por o suelo. Eh? Por o suelo, están os sueldos. O sueldo non vale para nada. Un home con 43 anos danlle 630 euros. Con 43 anos cotizando.